serdecznie żegnamy. Przepraszamy za wszystko, co za uszami mamy. Składamy pani dyrektor kwiaty i uśmiech wdzięczności za dni spędzone tutaj pełne słońca i radości. Brawo. Najstarsi wychowankowie niepublicznego przedszkola językowego Akademia Malucha w Lubaniu opuszczają mury placówki. Teraz czeka ich 8-letnia edukacja w szkole podstawowej. Z tej okazji w przedszkolu odbyła się uroczystość zakończenia roku przedszkolnego dla najstarszych grup małych akademików. Zapraszamy na obszerną relację. Witamy Was, kochane dzieci, te wielkie brawa. Do hymnu. Do hymnu. Thank you.
niesamowity, niezwykły. Przed około 4 laty Państwa dzieci przybyły do naszego przedszkola. Cała społeczność akademicka bardzo przeżywa dzisiejszy dzień. Zarówno dzieci, na pewno Państwo, rodzice, jak i cały personel naszej Akademii. Z małych, nieśmiałych, zagubionych, może płaczących na początku dzieci wyrosły Państwa pociechy, nasi wychowankowie, którzy dzisiaj są samodzielni, odważni, ciekawi świata. Chciałam dzisiaj podziękować Państwu, bo to przede wszystkim dzięki bardzo zaangażowanej Państwa współpracy z naszą placówką, dzięki moim kreatywnym, zaangażowanym nauczycielom, wszystkim pracownikom, nasi absolwenci tacy są. Mam nadzieję, a właściwie jestem pewna, że kończąc edukację przedszkolną, świetnie poradzą sobie w szkole, że zdadzą ten egzamin pierwszoklasisty. Już dzisiaj bardzo serdecznie Państwu gratuluję właśnie dzieci, tego, że są mądre, inteligentne, że są takie, jakie są. Myślę, że Panie, zwłaszcza Pani Danusia, która dłuższy czas z dziećmi pracowała, to dobro, serce, wrażliwość, troskę, którą Państwo na co dzień doświadczali, że to będzie towarzyszyło dzieciom w kolejnym roku. Pani Anita, która dołączyła do nas, do grupy dzieci, które pozostały kolejny rok, mogły być w szkole, również przyczyniła się do tego, że te dzieci są cudowne.
szykuje się już Gabryś Zoń. Brawa dla Szymona. Brawa. Wiktor Stolarz. Zapraszamy. Jakub Proś. Marysia Rakowiec. Brawa. Kuba Proćko. Kubuś jest. Brawa. Blanka Kłys. Łukasz Bakuniak. Zapraszam Łukaszka. Kacper Kłys. Julka Janicka. Zosia Uryga.